Now we are on our way to Lautoka to conduct an archaeological excavation on Girmit era tools that was found in Drasa in Vanuakula. And we are on our way now, leaving Suva. We will visit the provincial office in Ba before we head down to the site. Sevusevu kei na vanua vakaturaga au sa vakacacabo kora ke. Sevusevu tale tiko ga ina matanitu. Sevusevu mai na matanitu. Ina liuliu ni matanitu, nodra lewe vanua ena koro vaqo. Nodra tiko na turaga Ratu. Turaga Ratu. E sevusevu tale tiko ga na tabacakacaka iTaukei, turaga minisita, ulu ni veiliutaki.